Jingkah pha mipi ho jouse, tunia hi pahcha bel a patna pahcha kahin tu dan ho chomcha ivet diu ahin, apatna pen a hi pahcha hi Flipkart, pahcha bel hi Flipkart a kona ka order ahin, tua hi ato isuhvon diu, ahom sep chai teng tahle, pahcha chu tuna dinga chu hung kibol pan ding ahitan, apatna pen a hin song koi utin, ban teng tahle ban ban a hung chal diu ahi e. Song lu jing lai u ahin, tua hi jou teng tahle hin lei koi ding ahin, lei hi akim sanga lhom akim chan hi koi utin, ban teng le pahcha tulut chai teng le koi be ding ngai kit ahin. Lei na koi lut u hite. Chule pahcha tuna dingin keng chut asi ho jong pai jing sang chun, pahcha tuna nei dingin song heng utin, ban teng le leiset themkhat koi ding. Tua hi leiset chu koi tan, tua hi pahcha ho hi ban ban a tulut diu ahitai. A eng thit thet uvin, deidei umin, lungmon mon umin, kipa jong umin. Tua hi ban ban a tulut diu ahitai. Chulang mun chu kinotna langa khoipi bol ham tile tangtel ho jong umin, lei pha pha. Chu khu pahcha bel chunga khu koilut utin, banin leiset koi be ding ahin. Banin leipha ho chu koilut in um kit uvin, bana ding, chu hi tangtel ho chu hi e, leipha tangtel hin asunga khu neh thei thei neh ding, thah thei thei thah thah ding, hichu chu pahcha a dinga hi an phatah a hung pang kit ding ahin. Mo hi chulai pahcha bel sunga khu hung khusa den diu ahitai. Pahcha jong ban banin tu hitin, chu hi pahcha bel hi kikhai tho tia hung hi ding ahin. Ban banin tu hitin. Tua hi i video sem u hi kichaina lam jong ahung nai tan, ka pahcha tu dan ho nal beh hih jongle lunglut a eina vetpi ho chunga ka kipana kahin phongin, pahcha tu hi kipana tah ahin, nanghon jong nana tu jiji thei u ahi e, hichan chu tunia i sem u ahi e, ka kipah e, nabonchauvin mangpha.